بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, вай мажлис дӀайолор ю вай Мухьаррар аьлла долу жайни чуьра, марханна баттахь вай лерина йолу мажлис ю, хьадис хьаоьцуш. ТӀаккха вай Делан Элчан, Ӏалайхиссалату, хьадис дуьйцуш дара, вай ламазан цӀано яра дийцар вай окху жайни чуьра. 150 хьадис. Цул тӀаьхьа вай мархан дакъа хьаийцар, закатан дакъа хьаийцар, тахана вай юхадоьрзур ду вай рогӀане. Вай ламазан юхадоьрзур ду вай. Ламаз хьокъехь иштта 100-200 хьадис ду окху чохь деана. ТӀаккха и ламазах лаьцна долу, ламаз гондахь долуш долу, ламаз, къиблат, азан, ламаз дохош дерг, ламаз дохош долу хӀуманаш, массо а суннаташ, массо а хӀума, маьждигаш, маьждигаш хьакхалаш дерг, то есть и ламаз гондахь долуш долу мел долу хӀума хьехош дакъа ду кхера. ТӀаккха кху чохь деана долу Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долу хьадисаш дуьйцуш хӀума дийр ду вай, Дала мукъалахь, окху деношкахь. ТӀаккха яра ша дакъа, ша жайни тӀехь хьош волчунна, яра 152-гӀа долу хьадис ду шуна. 152-гӀа долу хьадис ду шуна. ТӀаккха кхузара вай Китабу ссала аьлла, яра жайна дӀадолор ду вай, Китабу ссала аьлла. Джабира дийцина хьадис ду, 152-гӀа долу хьадис ду окху жайни чохь. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة», элира боху. Ламаз дитар дар, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дитар хьокъехь хьахийра боху, бусулба сагани, керстаналлани, ширканни юкъахь ламаз дитар ду, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Муслим чохь деана хьадис ду яра. Яра ламаз дитар дуй, иза динах вохош хилар дуьйцуш хьадис ду яра. Муслим чохь деана, малх санна хьадис ду яра. ТӀаккха цу Делан Элчано масал муха далийна аша тидам бича, ламаз дитарри, то есть бусулба динни, керстаналлани юкъахь дерг ламаз дитар ду аьлла цо. То есть оцу ламаз дитаро къастош ду хьо бусулба ву я керист ву аьлла Делан Элчано, иштта масал далийна цигахь, аша тидам бича. Цунах ламаз дитар, имам Ахьмади мазхаба ду иза, ламаз дитар, полностью ламаз дитар керстаналла ду. Иза динах вохош хӀума ду иза. ТӀаккха ШафиӀи, Малики мазхабехь ламаз дитар керстаналла ца лерина дукхах болу Ӏеламнаха. ТӀаккха, амма цара вен веза аьлла иза. Вуьйш-м ву цара иза, амма керист волуш вуьйш вац-кх цара иза. Ламаз дитарна вуьйш ву цара иза. Церан дага кхин атта дац. ХӀинца иза муха олу цунах, делахь керист, хӀинца яра хьайнех керист вуй, ваций бохуш, вопрос ду-кх лаьтташ. Яра Ӏусман ву, масалан, ламаз деш вац-кх иза. И керист вуй, ваций аьлла, къовсам бу Ӏеламнахана юкъахь. Иза вуьйш ву, вац аьлла, къовсам бац. Кхийтий шу? ТӀаккха и Ахьмади мазхабехь иза керист а волуш вуьйш ву, Малики, ШафиӀи мазхабехь иза бусулба а волуш вуьйш ву. Кхийтий шу? ТӀаккха доккха дуй иза, доккха ма дуй иза. Муха дийча а тахана, ламаз дуьтуш волу саг бусулба вац бохуш дерг доккха хӀума ду иза. Ламаз деш воцуш волу саг бусулба вац бохуш долу доккха хӀума ду иза. Цундела иза вай тидаме лаца дезаш, ткъа бусулба ву ша бохуш волу саго цхьа кӀеззигина Ӏамал ян езаш ю-кх цо. И кӀеззиг йолуш йолу Ӏамал хӀун ю? Ламаз ду-кх. Дела, Ӏумарс муха аьлла, ламаз деш воцуш волу саг кхидӀа дерг цо илла-билла дийр ма дац цо аьлла. Ламаз деш вацахь, кхидӀа дерг илла-билла дийр ма дац цо аьлла. Цундела иштта тӀехь тӀедогӀуш долу хьадис, Бурайда ибн Хьусайба дийцина хьадисехь аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة». Хьовсалаш. Вайний царний юкъахь долуш долу хӀума, вай цаьргара деккхина долу дош, аль-Ӏахд боху ду, контракт ю-кх. Дин чу вогӀучу хенахь яздеш йолу контракт ю, иза ламаз ду боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть хьо дин чуьра ара ца вала йолуш йолу контракт а, хьан душ долу дош а иза ламаз ду. ТӀаккха, «فمن تركها فقد كفر». И Ӏаддитинарг, ламаз Ӏаддитинарг, цо керстаналла дина шуна боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть цо шен дош, шен контракт йохийна шуна боху цо. Муха хила тахана, масалан, ахь цхьа дош язду, Ӏахд язйо-кх ахь, контракт язйо-кх ахь. Айхьа и контракт йохош долу хӀума дан ма динехь, хьо балхара дӀавоккху, масалан. Кхетий? Изза хьал ду кхузахь дерг. Яра имам Ахьмада, Ибн Маджас, Насаис, Тирмизис далийна хьадис, бух болуш хьадис а ду иза. Иштта яра ламаз дитар хьокъехь дара. Ламаз ша Дала Къуръан чохь де баьхна ду иза. «أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، اركعوا واسجدوا واعبدوا», баьхна Дала. Ламаз хьокъехь дуккха а аяташ ду. «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا». Цхьанна Ӏибадат тӀехь доцуш долу аяташ ду ламаз хьокъехь. Боккъала а ша шен хан-зама а тоьхна, фарза дина тӀедиллина дара боху Дала хӀора ламаз. «اركعوا» боху цо, рукуӀ де, сужуд де, Ӏибадат де. Ша, в общем, описание ю-кх иза, ламазан описание ю иза. ТӀаккха «أقيموا الصلاة», ламаз дӀахӀоттаде, ламаз дӀахӀоттаде, АллахӀ Дала вайга дина амар ду иза. Цундела ламаз хьокъехь Ӏелимаш наха чӀогӀа шога къамел дина. Ламаз кхидӀа долуш долу бӀогӀамаш ду, ислам динан бӀогӀамаш, шахӀадат дӀадаьллачул тӀаьхьа биъ бӀогӀам бу-кх. Иза ламаз ду, марха а ду, закат ду, хьаж ду. ХӀора бусулба стагана тӀехь долуш долу фарзанаш. Цхьадерг шарӀехь цӀа хуьлуш ду, цхьадерг дахарехь цӀа хуьлуш ду, ткъа закатий, мархий шарӀехь цӀа хуьлуш ду, хьаж дахарехь цӀа хуьлуш ду, ламаз хӀора дийнахь дан дезаш дерг ду. Цундела цунна дозалла кхечу фарзанашел лекхох ду цунна. Аша тидам ма барре. Иштта хьал ду ламаз хьокъехь. Цундела ламаз тӀехь ледарло ян мегар дац. Ламаз деш воцучо бусулба стагана пусар дац, я хам бац, я шик бек мах бац цунна. Ламаз деш воцучун. Иштта хьал ду. Ткъа Ӏело дийцина хьадис ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀазот долчу дийнахьа, йовмул Ахьзаб, Ахьзаб бохуш гӀазот ду-кх вайн, Хандакъ олу цунах, ров яьккхина, орда яьккхина йолу гӀазот ду-кх иза, керистан дуьхьал орда яьккхина. «شغلونا عن صلاة الوسطى», аьлла-кх цо Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, «صلاة العصر». ТӀаккха Дала Къуръан чохь ма-аллара, صلاة العصر аьлла, صلاة الوسطى аьлла-кх Делан Элчано кхузахь. Юккъера долуш долу ламаз дахийтира цара вай. صلاة العصر ду ша дуьйцуш дерг аьлла цо. «ملأ الله بيوتهم وقبورهم نارا». Сийлахь волчу АллахӀ Дала церан цӀенош чохь, церан кешнаш чохь цӀе сов йоккхийла боху. ЦӀерах дӀадузийла церан цӀенош, церан кешнаш а, боху Делан Элчано, Ӏалайхи, доӀа деш ву-кх и царна дуьхьал. Цара и гӀазот бахьана долуш Делан Элчан малхбуза ламаз дицделла хилла. Малхбуза ламаз дицделла хилла царна. ТӀаккха «ثم صلاها بين العشاءين» боху. Цул тӀаьхьа Делан Элчано и ламаз дага ма деанехь шена, маьркӀажний, пхьуьйраний юкъахь дира боху иза. «بين المغرب والعشاء», Муслим чохь деана хьадис ду яра. Яра ламаз дисана волу саг вуй, дисана волу сагана хьокъехь деанарг ду. Иза цо шена дага ма деанехь дан дезаш хилар иза. Ӏумарс дагадайтина хилла цунна иза. «Я РасулаллахӀ, цхьа минот ца елахь, ламаз хан йоьдуш шен», аьлла. Меттехь тӀехь тӀедогӀуш долу хьадисехь хьахадо иза, Джабиро дийцина хьадис чохь. Ӏумарс цхьана дийнахь Элчанна тӀе а веана, Ӏалайхиссалату вассалам, малх чу буьзинчул тӀаьхьа тӀевеанера боху иза. «فجعل يسب كفار قريش». Къурайшан чӀогӀа ле волавеллера боху иза. Ӏумар, радияллаху Ӏанху. «وقال: يا رسول الله، ما كدت أصلي العصر حتى كادت الشمس تغرب». Цхьа минот ца елахь, малхбуза ламаз даха ма доьдура шен, элира боху Ӏумарс, радияллаху Ӏанху. Дукха чӀогӀа занята хилла цу дийнахь. ТӀаккха Делан Элчано элира, «فقال النبي عليه السلام: والله ما صليتها». Валлахи, ша хӀинца а дина ма дац хьуна иза, элира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза уже маьркӀаж ламаз хан тӀекхаьччул тӀаьхьа ду. «قال: فقمنا إلى بطحان», иштта Бутхьан олучу метте дӀа а дахана, «فتوضأ للصلاة», ламаз ийцира Делан Элчано, «وتوضأنا لها فصلى العصر». Цул тӀаьхьа Делан Элчано малхбуза ламаз дира боху, «بعدما غربت الشمس», малх чу буьзинчул тӀаьхьа. Малх чу буьзинчул тӀаьхьа, «ثم صلى بعد المغرب», цул тӀаьхьа маьркӀаж ламаз дира боху. متفق عليه. Бухари, Муслим чохь барт хилла хьадис ду. ТӀаккха Муслим чохь еана риваятехь цо маьркӀаж ламаз динчул тӀаьхьа дина аьлла дара. Окху риваят чохь, Бухари, Муслим барт хилла хьадис чохь, яра хьадис мелла цӀено ду. Иза цо малх чу ма буьзинехь дина аьлла. Малх чу ма буьзинехь дина аьлла. Иза цхьа хан ю иза, цхьа меттиг ю иза, цхьа гӀазот ду иза, цхьа случай ю иза. Иштта хьал ду. Цунах кхузахьа гойтуш дерг хӀун ду? Ӏелимашна ма-алларе, керстанашна дуьхьал доӀа дан мегаш хилар ду, цӀен бахьана далехь, доӀа дан бахьана далехь. ХӀунда аьлча кхузахьа Делан Элчано царна дуьхьал доӀа дина. ТӀаккха, амма цхьа хӀун олу цунах ала, цхьа определённый нах буй, церан цӀераш а йохуш доӀанаш дар дика дац олу ӀелимашнахӀа. Даже керист валехьа, Дала Къуръан чохьа Делан Элчано царна дуьхьал иштта доӀа динчу хенахьа, Ухьуд гӀазот дӀадаьллачул тӀаьхьа цо царна доӀа динчу хенахьа, сийлахьчу АллахӀ Дала ма де аьлла цо, «ليس لك من الأمر شيء» аьлла. Хьан керахь цхьа а хӀума дац аьлла. Тхан керахь ду церан уьш нисбалар, тхан керахь ду. ТӀаккха Ӏилманчаша цу тафсирехь боху, и Делан Элчано цу хенахь доӀа дина болчу наха дукхахболчара иман диллина боху. И цунаха ша иза доӀа дан мегаш ду, в общем. Масала, «ألا لعنة الله على الظالمين، ألا لعنة الله على الكافرين». АллахӀ Дала неӀалт кхайкхош ду керстанашна, зуламхошна, масалан. В общем ду иштта дӀакхайкхош. Амма цхьа цӀераш йохуша неӀалт кхайкхадара я цхьа доӀанаш дара дика дац, хӀунда аьлча и адам юхадерза йиш йолуш ду, и дийна мел ду, и цо тоба дан йиш ю, иман дилла йиш ю. Цундела дика дац аьлла Ӏилманчаша. Амма мегаш дац аьлла, хьарам ду аьлла хӀума дац цигахь. Иштта хьал ду. ТӀаккха Анаса дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «إذا رقد أحدكم عن الصلاة أو غفل عنها فليصلها إذا ذكرها، فإن الله تعالى يقول: أقم الصلاة وأقم الصلاة لذكري». Дала Къуръан чохь аьлла, хьайн дага ма-деанехь, вицвеллехь, дага ма-деанехь, ламазе дӀахӀотталахь аьлла. ТӀаккха Делан Элчано далийна далил ду-кх иза. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, окху хьадис чохь, 156-гӀа долу хьадис чохь: «إذا رقد أحدكم عن الصلاة», шу вицвелла наб кхеттачух цхьаъ виснехь ламазах, ламаз дицделлехь, наб кхетта виснехь, «أو غفل عنها», я вицвеллехь, «فليصلها إذا ذكرها», шен дага ма-деанехь дойла иза боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и ламаз. Шен дага ма-деанехь дойла цо иза. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала иштта аьлла шуна, шайн дага ма-деанехь ламаз дӀахӀоттае аьлла боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа тӀедогӀуш долу Абу ХӀурайран хьадис чохь боху иштта: «من نسي صلاة فوقتها إذا ذكرها». Ламаз шуна дицделлехь нагахь санна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хан и дага ма-деанехь ю шуна боху. Оцу ламазан хан и дага ма-деанехь ю шуна. Тахана малхбуза ламаз дицделла хьуна, ахь пхьуьйра ламаз дагадеана хьуна иза. И дага ма-деанехь цунна ламазан хан ю хьуна, тӀаккха къа а дац иза дицделла хиллехь нагахь санна. Я набарх висина хиллехь нагахь санна. ТӀаккха къа ца хуьлу. Вай ма-аллара, ламаз дитар мегаш дац иза Ӏайха дуьтий хууш. Ламаз дита мегаш дац. Амма ца хууш дицделлехь, я наб кхетта висинехь, я, масалан, цомгуш хилла, сам ца волуш, без сознания оьжуш виснехь, башхалла яц иза. И бехказло цунна елехь а, и ламаза хьан шен дага ма-деанехь, шен аьтту ма-хиллехь, хьан тӀедичхьана долуш ду иза. Валлаху аӀлам. Вай дуьйцуш долу ламаз дитар дара, иза полностью ламаз Ӏад дитар ду шуна. Вообще цхьа а ламаз ца деш. Я цхьана а ца до цо уьш, я, масалан, наггахь ламаз деш вац, вообще ламаз деш воцург ву шуна вуьйцуш, керста ву шуна. Иштта хьал ду. Ӏимран бин Хьусайна дийцина, قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في مسير له. Ша цхьана гӀазотехь Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, вара боху Ӏимран ибн Хьусайнс. ТӀаккха буьйса тӀееара боху, حتى إذا كان وجه الصبح عرسنا. ТӀаккха и Ӏуьйрин хан герга яхханчу хенахь, буьйсанна дӀабахана уьш, Ӏуьйрин хан герга яхханчу хенахь шаьш севцара боху. Палаткаш туьйхира шаьш боху. فغلبتنا أعيننا, ткъа наб чӀогӀа кхеттера тхуна боху. Наб чӀогӀа кхеттера малх хьалабаллалц. Малх айбеллера уже боху. بزغت боху, хьан гучубаьллера боху дукха. فكان أول من استيقظ منا أبو بكر. Дуьххьара самаваьлларг Абу Бакр вара боху. Дийцар ду хӀара, шаьш ламаз проспать дар, Ӏуьйра ламаз проспать дина хилла мел долу эскаро, элча цхьаьна. وكنا لا نوقظ النبي صلى الله عليه وسلم. Тхо элча, Ӏалайхиссалам, наб еш волчохь сам ца воккхура боху. Ӏадат дацара тхайн самавоккхуш. Ша самаваллалц. Цул тӀаьхьа, ثم استيقظ عمر. Цул тӀаьхьа Ӏумар самавелира боху. Ӏумар самаваьлча, Делан Элча волчу йисте, палатки йисте а вахана, такбир дан волавелира боху Ӏумар. الله أكبر، الله أكبر бохуш дуй? Нах самабохуш. Нах самабоккхуш такбир дан мегаш хилар ду кхузахь. حتى إذا استيقظ الرسول, цул тӀаьхьа Делан Элча самавелира боху, Ӏалайхиссалам. فلما رفع رأسه فرأى الشمس, Делан Элча хьалахьаьжча малх гира боху Делан Элчанна. قد بزغت, гучубаьлла. قال: ارتحلوا, дӀадоьлху вай кхузара, элира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ДӀадоьлху вай кхузара аьлла. Цига кхузахь ламаз дийр дац вай аьлла. Вон меттиг ю хӀара бохург ду иза. فسار بنا حتى إذا ابيضت الشمس, жима дӀадахара тхо боху, жима малх хьалаайбаллалц. Духьа ламаз ю кхера. Духьа ламаз хан хиллалц. Муха хилла, и малх хьалаболучу моментехь ламаз дар дика ма дац вайна ма хаара. ШайтӀан маӀаш юккъе хьалаболуш бу аьлла-кх Делан Элчано малх. И оцу малхан Ӏибадат дечара сужуд деш зама ю иза. Цундела Делан Элчано и малх хьалабаьлла баллалц, хьалаайбелла баллалца дӀадоьлху вай элира боху. ТӀаккха نزل فصلى بنا الغداة. Иштта жима малх хьала ма баьллехьа, Делан Элча дехьа а ваьлла, тхоьца ламаз дира цо боху. Муттафакъун Ӏалайхи, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра. Яра Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, цара ламаз дагӀийтина хан ю-кх яра. Иштта риваят кхин дийцара, кхин чӀагӀор Абу ХӀурайрас дийцина а ду иза, къафала, яра Хайбар гӀазотехь дара боху иза. Хайбар гӀазотехь дара боху иза, Каро олуш йолу метте дӀакхаьчча, цигахь севцийра тхо боху. ТӀаккха иштта и хьадис хьадалийра цо, вай иза дийцина долу. Факъала Расулуллах, Ӏалайхи, Делан Элчано элира: «تحولوا عن مكانكم الذي أصابتكم فيه الغفلة». И шайна шаьш гӀопал хилла йолу меттиг яра иза, Ӏаддаийти, дехьа а довлий, дехьа ламаз де элира боху. Дика меттиг яц иза аьлла. То есть, как бы, и ша и меттиг юй, шайтӀано шаьш лаьцна йолу меттиг, дехьа а довлий, кхечанхьа ламаз де аьлла. فأمر بلالا فأذن وأقام الصلاة. Иштта Билало азан, икъамат дина, шаьш ламаз дира боху. Ткъа яра ша цо и азан дина аьлла йолу меттиг Ӏилманчаша гӀийла ю олу, хӀунда аьлча азанна хан хилча деш ма дуй, цо динарг икъамат ду боху цо. ولم يذكر أحد الأذان في حديث الزهري боху кхо иштта хьа, кхидӀа йолуш йолу мел йолу риваяташ чохь азан хьахдина дац боху. Хьахдина дац, икъамат бен. فأمر بلالا فأقام الصلاة аьлла ду боху кхечанхьа. Билале элира цо икъамат де аьлла, цо икъамат дина, цо ламаз дира боху. Иза кхузахь кхин а суннат хӀун ду, даже дахана долу, доькъуш деш долу ламаз дуй, цунна а икъамат дан мегаш хилар гойту цо. Цунна а икъамат дан мегаш хилар гойту. ТӀаккха, амма азан деш дац ханна яхана хилча. Иштта хьал дара, иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен эскарца ламаза дагӀанна, ламаз проспать дина случай ю-кх иза. Ткъа элчанна хилли иза, элчанна а хилла шуна иза. Ткъа муьлххачунна хила йиш ю, аьлча муьлххачунна хила йиш ю иза. Уьш гӀазотехь хилла, гӀелбелла хилла, агӀор бевлла, сам ца бевлла-кх уьш, доцца дийцича. Иштта хьал ду. Яра ша ламаз, общем, ламаз дакъа дара. Цул тӀаьхьа хӀинца ламаз хенаш юьйцур ю вай. Ламаз хенаш чохь цхьа итт хьадис ду, иза хьаоьцур ду вай тахана. Иза Ӏабдулла ибн Ӏамрас дийцина хьадис ду, дуьххьара хьадис, 160 долу хьадис ду яра. وقت الظهر, Делан Элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: وقت الظهر إذا زالت الشمس. Делкъа ламаз маца хан хуьлу? Делкъа, малхбуза, меркӀаш, пхьуьйра, Ӏуьйра, хӀора ши хан йолуш ма дуй уьш? Ткъа Дала Къуръан чохь хенаш хьехийна яц. Сифаташ хьехадина дац. Куцанаш хьехадина дац. Суннаташ хьехадина дац. Дала Къуръан чохь иштта цхьа гӀуллакх, общем, хьахдина ламаз, рукуӀ, сужуд, цхьацца йолу хенаш хьахийна, масала, малхбуза ламаз хьахийна, Ӏуьйра ламаз хьахийна, وصلاة الفجر аьлла. وقرآن الفجر аьлла. ТӀаккха иштта, амма и куцанаш и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина ду. ТӀаккха Жибрил ша вахьа а деана, Жабраил ша вахьа а деана, Жабраилс хьехна ю и хенаш. Цо гойтина Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, маца дан деза ламаз, муха дан деза ламаз. Ткъа Делан Элчано элира боху: وقت الظهر, делкъа ламаза, Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, делкъа ламаза, и малха зенит юй, нисса оцу юккъе хьала а яьлла, малх нисса юккъе хьала а баьлла, стигал нисса юккъе хьала а баьлла, дӀатаьӀа зама юй, иза делкъа ламаз ю шуна, элира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وكان ظل الرجل كطوله боху, ما لم يحضر العصر. ТӀаккха и делкъа ламаз хан дӀайоьдуш ю шуна боху, и малх дӀа а бахана, и сан ӀиндагӀ дуй, масалан, и со метр 80 хилча, сан ӀиндагӀа метр 80 хила дезаш ду-кх делкъа ламаз хан дӀаяха. Иза са сайн ӀиндагӀ санна, масалан, са сайн ӀиндагӀе со дӀа хьан нисвелча, ламаз хан яхана лоруш ю. Цигахь лоруш яц шуна, зенитти ӀиндагӀ лоруш яц шуна. Масалан, зенитта нисса тӀехула ца хуьлуш ма хуьлу, малх жима дехьа хуьлуш хуьлу. ТӀаккха и шен хьайн зенит юкъахь болчу хенахь хилла долу ӀиндагӀ лоруш дац, кхин оццул ӀиндагӀ дӀахуьлий хьан, хьоьлла а кхин оццул дӀахуьлий, тӀаккха делкъа ламаз хан яхана лоруш ю. Иза шен ӀиндагӀа, масалан, бӀогӀа дӀахӀоттийча, цунна ӀиндагӀ оццул иштта дӀанислой, тӀаккха цунна хан яхана лоруш ю. Иза малхбуза ламаз чу яьлла хан ю-кх иза. Малхбуза ламаз оцу меттехь чу йолуш ю. ТӀаккха малхбуза ламаз ووقت العصر мел дӀа ду, Делан Элчано аьлла кху хьадис чохь: ما تصفر الشمس, и малх мажбелла, гӀелбелла дӀабаллалц аьлла. Мажбелла, гӀелбелла дӀабаллалц аьлла. То есть и цунна ницкъ дӀабаьллачу хенахьа, малхбуза ламаз хан дӀайоьду аьлла цо. Яра Ӏелимнаха и окху хьадисехь деанарг иза, цхьацца мазхӀабашкахьа а ду иза, и малхбуза ламаза еза йолу хан ю иза ю аьлла иза. Кхечу риваяташкахьа и мерг малх чу буззалц ю аьлла малхбуза ламаз хан. Ткъа цунах, цунна малхбуза ламаз ши хан ю, пхьуьйра ламазе санна, вай ма-алларе. Ткъа пхьуьйра ламаз еза йолу хан ю, йоьду хан ю. Иштта малхбуза ламаз еза йолу хан ю, йоьду хан ю. Ткъа еза йолу ханна вай ма-аллара, цхьаболчара муха аьлла, шен ӀиндагӀ дуй, иза шозза даха даллалц аьлла. Иза, масала, метр 80 хьан рост хилча, хьан ӀиндагӀ метр 80 ца хуьлу, 3,60 хуьлу хьан. ТӀаккха вай малхбуза ламаз элира, вай малхбуза ламаза шен ӀиндагӀ шозза даха даллалца цунна еза йолуш йолу хан ю. Еза йолуш йолу хан ю. Шозза даха даллалц. ӀиндагӀ дуй, я малх гӀелбаллалц эр ду-кх вай, малх гуш балехь, масалан. Я цунна хан дӀайоьду ханна, оцу малхбуза ламаза хан дӀайоьду ханна малх чу бузар, малх чу бузар ю аьлла. Малх чу бузар ю аьлла. Цул тӀаьхьа, وقت صلاة المغرب, маьркӀаж ламаза ханна вайн ма хаарий, маьркӀаж ламаз малх чу бузарца дӀайолалуш ю. Малх чу бузарца дӀайолалуш ю. ТӀаккха, ما لم يغب الشفق, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И ша и цӀе, и малх чу буьзинчул тӀаьхьа хуьлуш йолу цӀе асар ю, и асар дӀаяллалц. МаьркӀаж ламаза хан ю аьлла цо. И цӀе асар дӀа а яьлла, буьйса полностью бода тӀе а беана, седарш гучудевлча, тӀаккха уже маьркӀаж ламаза хан дӀайолалуш ю. ТӀаккха иза цу ден билгалонаш ю, и ден билгалонаш дӀа ма йевллехьа, маьркӀаж ламаза хан дӀайолалуш ю. ووقت صلاة العشاء, пхьуьйра ламаза ханна, إلى نصف الليل الأوسط, элира боху Делан Элчано. ТӀаккха и пхьуьйра ламаза ханна, хӀинца и буьйса, маьркӀаж ламаза хан дӀаяьллачул тӀаьхьа пхьуьйра ламаза хан тӀе кхочу, соответственно. ТӀаккха пхьуьйра ламаза ханна ах буьйса дӀаяллалц ю шуна, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, نصف الليل الأوسط аьлла. ووقت صلاة الصبح, то пхьуьйра ламаза еза йолуш йолу ханна иза, и цунна ах буьйса дӀаяллалц ю. Ах буьйса дӀаяьлча пхьуьйра ламаз деза долуш долу ши хила ма еза йолу хан иза ю. То есть тахана, масалан, маьркӀаж ламаз 7 даьлла хилча, Ӏуьйра ламаз а 7 даьлча хилча, 12 сахьт ю вай буьйса. Ткъа 12 сахьт буьйса хилча, и буьйсин сахьт даьлча, пхьуьйра ламаз хан дӀайолуш ю. Цунна еза йолуш йолу хан дӀайолуш. Пхьуьйра ламаз хан цхьаболчара полностью дӀайолуш ю аьлла. ТӀаккха ду, амма ШафиӀи мазхабехь кхиболчара иза Ӏуьйра ламаз хан йолу хаччалца дан мегаш ду аьлла. Амма и ах буьйса яллале дан дезаш ду-кх иза, достийча, хьан аьтту балехь цхьанна агӀор. Аьтту бацахь нагахь санна, тӀаккха Ӏуьйра ламаз хан хиллалц ю цунна хан. Иштта хьал ду пхьуьйра ламаз царна дерг. Ткъа Делан Элчано ала аьлла иза, Ӏалайхиссалату вассалам, иза вай хьехор ду. Цунна хан юй, дика йолу хан. Цул тӀаьхьа وقت صلاة الصبح боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйра ламаз ханна, من طلوع الفجر, то есть Ӏуьйренна билгалонаш дуьххьара гучуйолучу дуьйна дахьа, ما لم تطلع الشمس, малх хьалабаллалц ю боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Малх хьалабаллалц. Билгало, дуьххьара билгало ю, Ӏуьйра ламаза хан тӀекхочу хан маца ю. Иза дуьххьара ден билгало гучуяьлча ю. То есть и малх хьалабаллале, и стигала хийца йолаелча дуй. И дуьххьара хийца йола ма еллехь, Ӏуьйра ламаза хан тӀекхочуш ю. ТӀаккха ما لم تطلع الشمس аьлла, цунна ханна малх хьалабаллалц ю аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. فإذا طلعت الشمس, малх хьалагучуболу-кх, малх хьалагучубалар царний, فأمسك عن الصلاة аьлла Делан Элчано. Ламаз ма делахь аьлла, ламаз сацаделахь аьлла. فإنها تطلع بين قرني الشيطان. Шуна хоийла, малха шайтӀан маӀан юкъа хьалагӀоттуш ю аьлла. Шин маӀа юкъа хьалагӀоттуш бу аьлла малх. ТӀаккха иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузахь и малх хьалаболуш йолу хан ю иза ларъе аьлла. И малх хьалабаллал малх чубузар дуй, иза муха ду вай динехь. Масалан, иза маьркӀаж ламаз малх чубузар элира-кх вай. И малха, и цунна мел болу и буьртиг буй, и дӀа къайлабаллалца маьркӀаж ламаз хан тӀекхаьчча яц шуна. Я малхбуза ламаз хан яхана яц шуна. И буьртиг дӀа къайлабаллалца. И буьртиг дӀа къайлабалар царний ламаз хан яхана лоруш ю. Иштта Ӏуьйра ламаз ду. И Ӏуьйра ламаз буьртиг гучубалар царний хан яхана лоруш ю шуна. Иза хенаш царний лерича. Иза горизонт ю шуна цигахь лоруш ерг. Лаьмнаш дац, ша именно аре юй, цӀена аре, лаьмнаш доцуш, кхега йоцуш, новкъахь хӀума а йоцуш, цигахь хьош ву шуна оцу малхане дуй. Иза дӀаделира. Тахана, иша, алхьамдулиллахӀ, тахана хенаш ю, ламаз хенаш ю, маьждигаш ду, тӀаккха программаш ю, телефонаш ю, и расписанеш ю, тахана минута в минуту мел дерг вахьдиллина ду-кх иза, алхьамдулиллахӀ. Дукхахьерш нийса хуьлуш а ю, и цхьа Ӏуьйра ламаз царний ю, цигахь ишкал единственный, сомнение хуьлуш а, цхьайолчу меттехь дукха хьалхе яздина хуьлуш. А так, и ламаз хенаш нийса хуьлуш ю уьш дукхачу хьолахь. ТӀаккха кхечу риваятгахь деана: وقت صلاة المغرب إذا غابت الشمس ما لم يسقط الشفق. МаьркӀаж ламаз ханна, малх чубузарца буьйса тӀе кхаччалца ю шуна аьлла, кхечу риваят чохь, Сахьихь Муслим чохь деана хьадисехь. Иза ламаз хенашца дара Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта дуккха хьадисаш ду цу хьокъехь деана. ТӀаккха и Джибрил дадийна хӀора дийнахь дуьххьара Ӏамочу хенахь, Делан Элча Ӏамочу хенахь Джабраилс хьадогӀуш, яра дуьххьара хан йогӀун дӀаязъеш. Юха хьадогӀуш, яра чекхъяьлла хан йогӀун дӀаязъеш. Иштта шина дийнахь, кхаа дийнахь Джабраил вахьалелла Делан Элчанна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, и хенаш фиксировать еш. ТӀаккха билгалъеш. ТӀаккха иштта Ӏайшата дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, Делан Элчан заманехь كن نساء المؤمنات يشهدن مع النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанца ламазе боьлхур болу зударий. Маьждиге ламазе боьлхур болу зударий. صلاة الفجر, Ӏуьйра ламазана а боьлхур болу, متلفعات بمروطهن, шайна тӀехьерчина баргалш йолуш. ТӀехьерчина баргалш йолуш. ДегӀ дӀахьулдина долуш. ثم ينقلبن إلى بيوتهن. ХӀинца Ӏуьйра ламаз хан билгалъеш ю иза. ТӀаккха тхо ламаз дой Делан Элчанца хьан цӀа догӀур боху, маьждигера хьан цӀа догӀур боху, لا يعرفهن أحد من الغلس. И дӀахьаьжча, и зударий бевзар боцучу зама а хуьлура иза боху, бода долуш, бода долуш. То есть сел яьлла яцара боху. Ламаз дан а дина, тхо цӀа доьрзур боху, тхо нах хьахьаьжча, тхо девзар доцучу агӀор. И цо гойтуш дерг хӀун ду? Элчано, Ӏалайхиссалату, хьадисехь Ӏеламнаха хьаэцнарг хӀун ду? И дуьххьара хан юй, ламазан дуьххьара хан. Цигахь цу хенчохь деш хилла боху Делан Элчано ламаз. Сел яьлла, хьан онда яьллачул тӀаьхьа деш ца хилла боху цо. То де гӀуьттинчул тӀаьхьа деш ца хилла боху. Де гӀуьттинчул тӀаьхьа малх хьалабалаза ма хуьлий. Амма Делан Элчано гӀалас йолчу хенахь деш хилла аьлла, иштта окху хьадисехь деана и гӀалас. ГӀалас боху хӀун ду хьуна аьлча, цара описывать ечу хенахь муха до иза. ХӀинца хьо йисте дӀахьаьжча, хӀинца хьо йисте ламазехь вехаш волу саг вуй, хӀинца хьо арахь ву-кх, например. Хьо йисте вехаш волу, ламазе хьо йисте вехаш волу саг хьо дӀахьаьжча, дика къаьста ца къаьсташ йолу зама ю иза. Иза гӀалас олу цунах. Бода бу-кх иза. Бода бу, амма жимма сел яьлла йолаелла бода бу. То есть хьо йисте верг къаьсташ ца къаьсташ зама ю-кх иза. Цу иштта хенахьа шаьш ламаз дора боху Ӏайшата, радияллаху Ӏанха, цо билгалдина, цу ламаз хан юй, и цо цара деш хилла йолу хан билгалйина цо. Цара Ӏуьйранна деш хилла иза. Иштта Рафи' ибн Хадижа дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «أصبحوا بالصبح», аьлла. Ӏуьйра ламаз хьалхе дойла аша аьлла. Ӏуьйра ламаз хьалхе дойла аша аьлла. «فإنه أعظم لأجوركم». Шу яллан дикагӀа ду шуна иза, дезагӀа ду шуна иза, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахьмадс, Абу Давудс, Ибн Мажас, Тирмизис далийна хьадис ду яра. ТӀаккха кхечу риваят чохьа: «وأسفروا بالفجر», аьлла. «أسفروا بالفجر، فكلما أسفرتم فهو أعظم للأجر», аьлла, «لأجوركم». Ӏеламнаха кху хьадисах тайп-тайпана кхетта. Цхьаболчара муххале жимма тӀаьхьататта аьлла маьӀна ду аьлла кхузахь, хӀунда аьлча шу вукху риваят чохьа «أسفروا بالفجر» аьлла. Жимма сел яллалц собар де аьлла Делан Элчано. «فكلما أسفرتم», жимма сел мел йолу, сел мел йолу, шу яллан дикагӀа ду шуна аьлла вукху риваят чохь. ТӀаккха ша яра хьадиса, яра дуьххьара хьадиса, бух болуш хьадис ду иза. ТӀаккха амма Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннато гойтинарг иза хьалхе дар ду. То есть гӀалас йолчу хенахьа, Делан Элчано исфирар йолчу хенахь наггахь бен деш ца хилла. Исфирар боху сел ялар боху ду. Сел ялар, масала, хьаж дечу хенахь деана цо сел ялчу хенахь фаджр дира аьлла. Амма ша цӀахь волчу хенахьа цо дукхачу хьолахьа гӀаласехь деш хилла иза. ГӀаласа бода бу. Боданехь деш хилла цо Ӏуьйра ламаз. Цундела Ӏеламнаха аьлла, дукхагӀа долу хьал иза Делан Элчанера деанарг иза дикка хьан сел яллале, стигал маж яллале деш хилла аьлла цо Ӏуьйра ламаз, валлаху аӀлам. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, и Ӏуьйра ламаз цо гойтуш дерг хӀун ду, и Ӏуьйра ламаз и малх хьалабаллалц хан ю шуна. Цунна хан йоьдуш яц, Ӏуьйра ламаз цхьа хан бен яц. Цунна хан маца ю, дуьххьара ден билгало гучуяьлча хан дӀайолало цунна, это примерно за час до восхода солнца, примерно, плюс-минус. Час 10 хуьлу цхьайолчу меттехь, цхьайолчу меттехь 50 минут хуьлу, тӀаккха Ӏанний, масала, Ӏан тӀехьий, аьхканний къаьсташ хуьлу иза, цхьа жима яцлуш, яхлуш и хан ю, Ӏуьйра ламазний, малх хьалабаларний юкъахь йолуш йолу хан. Амма дукха йоккха разница хуьлу цигахь. Примерно от 50 минут до час 10 примерно. ТӀаккха цхьайолу расписанеш тӀехь 1,5 часа совнах хуьлу Ӏуьйра ламазний, малх хьалабаларний юкъахь. Иза инзаре дукха ду иза. Иза буьйса ю иза. Иза бода бу, цхьа а билгало ца хуьлу ден, масала, цу хен чохь. Цундела Ӏуьйра ламаз ханна хотя бы ламаз деш волу саг вуй, цо хотя бы шена цхьа дуьххьара билгало, цхьа жимма стигал хийцаяллалц собар дан деза цо ламаз ца деш. Валлаху аӀлам. Иштта хьал ду. Абу ХӀурайрас дуьйцу, радияллаху Ӏанху: «إذا اشتد الحر فأبردوا بالصلاة», аьлла. «إذا اشتد الحر فأبردوا بالصلاة». ТӀаккха яр делкъа ламаз хьукум ду яр, яр делкъа ламазан бен дац. Абу ХӀурайрас боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла, йох чӀогӀа елча, сов тӀех йох елча дийнахьа, «فأبردوا بالصلاة», жима собар делаш аьлла цо. Шел яллалц, «فإن شدة الحر من فيح جهنم». И делкъанна, и делкъа ламаз хан хилча хенахь хуьлуш йолу йовхо ю, иза жоьжахати чуьра йовхо ю шуна аьлла Делан Элчано. Жоьжахати чуьра аратухуш йовхо ю иза аьлла. ТӀаккха и, масалан, иза яра делкъа ламазан хьукум ду. Жим и самма йовхан ю, и, масалан, иггур лакха хьалабаьллачу хенахь йолуш йолу, и самма йовхан жим дӀаяллалца собар де аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Цигахь муха хуьлу, сахьтехь 1,5 часа собар дан йиш йолуш ду, делкъа ламаза ца деш, масалан, иштта и маьждигехь деш хилча нахана хала а хилча, масалан. «واشتكت النار إلى ربها فقالت: رب أكل بعضي بعضا». Делан Элчано кхидӀа дуьйцу жоьжахатах лаьцна. ТӀаккха жоьжахато сийлахь волчу Аллахе кхайкхира боху, жаловаться деш. «رب أكل بعضي بعضا», аьлла. Дукха чӀогӀа йовха йолуша, ша-ша дӀаюуш ю ша, элира боху жоьжахато. «فأذن لها بنفسين». ТӀаккха сийлахь волчу Аллах Дала шозза йовхо аратоха магира баха жоьжахатан. «نفس في الشتاء», шозза са даккха магадира баха. «نفس في الشتاء ونفس في الصيف», аьлла. Ӏан тӀехь цхьа са доккху цо, цхьа Ӏу са доккху цо, шело аратуху цо. Замхарир аратуху цо. ХӀунда аьлча жоьжахати ван ма хаари, йовхонах ю, шелонах ю. ТӀаккха и сов тӀех йолуш йолла, муха цунаха, цхьаболу Ӏелимаш наха, и замхарир ю, и замхарир, и сов тӀех сийна жоьжахати ю-кх и доцца дийцича. Иза шен йовхачул халох ю боху. И замхарир ю. ТӀаккха и шозза шело йовхо аратоха магира боху. Иза «نفس في الشتاء», Ӏан тӀехь цхьа Ӏуз, олу-кх цунах, берзал Ӏаз олу цунах нохчийн маттахь, со гал ца ваьллехь. И хан ю-кх иза, уггаре цхьа кӀира доху, цхьа чӀогӀа шийла йолуш кӀира доху, масалан, февралехь, примерно 15-е, 20-е февралехь. Вот и хан ю иза. «ونفس في الصيف», иштта йовхо ю иза, примерно августехь, в начале августа йохуша цхьа цӀе санна йовхо, цхьана кӀирнахь лаьтташ йовхо ю-кх иза. Иза цу чуьра ю аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «فهو أشد ما تجدون من الحر وأشد ما تجدون من الزمهرير», аьлла. متفق عليه. Бухари, Муслим хила барт хила хьадис ду яра. И Делан Элчано шуна хаа ма-даллари, шуна хаа ма лой аьлла цо. Аьхкан тӀехь цхьа кӀира догӀу, цхьа хан йогӀу, шуна уггаре йовхо хаалуш. Иштта Ӏан тӀехь цхьа хан йогӀу шуна уггаре шело хаалуш аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза жоьжахати чуьра ю шуна аьлла. И ши йовхо, шело жоьжахати чуьра ю шуна аьлла. Иза цо и делкъа ламаз тӀаьхьататтар бахьана дийцинчул тӀаьхьа хьахдина, и ша и хьадестина-кх цо и хӀума, ша хьахдина долу хӀума ду иза, жоьжахатаца доьзна долу, иза хьадестина-кх цо кхидӀа. Анас ибн Малика дуьйцу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, малхбуза ламаз, «والشمس مرتفعة حية», малхбуза ламаз шен хеннахь дора боху Делан Элчано. Малха лакхахь болуш дора цо иза боху. Шен хан тӀе ма кхаьччахь дора цо, дӀа ца тоьттура боху ду иза. «فيذهب الذاهب», масалан, ламазе воьдуш волу саг, «إلى العوالي فيأتيهم والشمس مرتفعة». Ӏавали олуш йолу меттиг, район ю-кх иза, Ӏавали олуш йолу меттиг дӀа а воьдий, юхавогӀур баха иза, малха онда а болуш, малх чу буьзна а боцуш, малх гӀелбелла а боцуш. И хӀун боху ду, وفي رواية Къуба, Къуба бохуш меттиг ю, хӀинца межиган, Мединатехь хилчарна хаьа цу юкъахь мел хан ю. ТӀаккха цхьана эха сахьтехь дӀаваха везаш меттиг ю-кх цигахь. ТӀаккха цхьа сахьт даьлча а малх дӀа а вахана хьава хан яра, тӀаккха а малх дийна хуьлура боху Делан Элчано малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа. متفق عليه, Бухари, Муслима барт хила хьадис ду яра. ТӀаккха иза цо гойтуш дерг хӀун ду, малхбуза ламаз шен хеннахь деш хилар гойту цо, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Рафи' ибн Хадиджо дийцина хьадис ду: «كنا نصلي المغرب مع النبي صلى الله عليه وسلم فينصرف أحدنا وإنه ليبصر مواقع نبله». МаьркӀаж ламаз муха дара дуьйцу цара шаьш. МаьркӀаж ламаза шаьш ша дан а дина, Делан Элча межа чуьра арадевллачул тӀаьхьа, шаьш дӀакхуьссина бу пха буй, и мича кхуьссинарг вора шайна боху Рафи' ибн Хадиджо. Иза, масалан, цель ю-кх хьан дӀо лаьтташ, мишень ю-кх хьан лаьтташ. И мишень ган а гора шайна дӀатоьхча, шайн пха ган а гора шайна боху. Иза Ӏаьржа яллалц деш хилла, тӀе ма кхаьччахь деш хилла боху ду иза. МаьркӀаж ламаз шен хан тӀе ма кхаьччахь деш хилла. ТӀаккха кхузахь вайна хӀун ду билгалдолуш дерг? Ши ламаза тӀаьхьататтар суннат ду. Иза делкъа ламаз ду, йовха елехь, бахьана делехь, я дукха чӀогӀа шийла елехь, масалан. Я пхьуьйра ламаз ду. Хан тӀе ма кхаьччахь ца деш, кхоалгӀа долу дакъа даллалца Пхьуьйранна кхоалгӀа долу дакъа даллалц иццахь хьахор ду иза. Ши ламаз, то есть пхи ламаз юкъера. Пхьуьйра ламаз шен хен деш ду, малхбуза ламаз шен хен деш ду, мергаш ламаз шен хен деш ду. ТӀаккха ши ламаз тӀаьхьататта йиш йолуш ду. Мергаши, вай делкъий, пхьуьйрий. Ӏайшата дийцина хьадис чохь догӀу иштта пхьуьйра ламазах лаьцна. أعتم رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة حتى ذهب عامة الليل. Делан Элчано цхьана дийнахь пхьуьйра ламаз тӀаьхьатеттира боху. Буьйса дикка кӀорга яллалц. وحتى نام أهل المسجد. Цхьаболчара межиге хьабаьхкинчара набарш кхеттера боху. ثم خرج فصلى. Цул тӀаьхьа ара а ваьлла ламаз дира цо. Цул тӀаьхьа элира боху цо: إنه لوقتها، إنها لوقتها, элира боху цо. إنه لوقتها. Ер уггаре дика хан ю пхьуьйра ламазан, элира боху цо. لولا أن أشق على أمتي, окху хенахь дийр ма дара ша, шен умматанна хало хилар ца кхерахьара, окху хенахь дийр ма дара ша пхьуьйра ламаз аьлла, Муслим чохь деана хьадис ду ер. Кхо гойтуш дерг хӀун ду, пхьуьйра ламаз жимма тӀаьхьататтар гӀоле хилар ду. И кхоалгӀа долу дакъа дӀадаьлча, уггаре гӀоле хан ю боху пхьуьйра ламазан. Буьйсан кхоалгӀа долу дакъа дӀадаьлча. Вай элира, 7 даьлча мергаш ламаз хан ю, 7 даьлча Ӏуьйра ламаз хан ю, 12 сахьт дуй. Ткъа мергаш ламаз хан хиллачул тӀаьхьа 3 сахьт даьлча ду-кх иза. КхоалгӀа долу дакъа. Вай 4 сахьт даьлча ду-кх, кхоалгӀа долу сахьт дӀадаьлча ду. КхоалгӀа буьйса дӀаяьллачул тӀаьхьа. Иза мергаш ламаз хан хилла 4 сахьт дӀадаьлча ду. То есть 12 сахьт вай буьйса екъча. Иза, масалан, 7 даьлча мергаш ламаз хан хилча, 11 даьлча буьйсанна хуьлу-кх иза. 11 даьлча буьйсанна уггаре дика хан ю пхьуьйра ламазан, сахьт даьлча буьйсанна дӀайолу цунна хан. То есть 2 сахьт ду-кх иза. С 11 до часу, вай иштта лерича боху шуна, ас далийна долу масал тӀехь лерича. ХӀоранна шен буьйса а хир ю, шен хан а хир ю, ша волчу меттехь цунна дагар хуур ду иза. Иза пхьуьйра ламазана уггаре еза йолуш йолу хенаш ю. Иштта Сайяр ибн Саламас дийцина: دخلت أنا وأبي على أبي برزة الأسلمي. Абу Барза волчу вахара ша шиъ боху Сайяро. فقال له أبي: فكيف كان الرسول يصلي المكتوبة؟ Дийцина фарз ламазаш Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, муха дора аьлла, дийцина боху. ТӀаккха فقال: كان يصلي الهجيرة التي تدعونها الأولى حين تدحض الشمس. Аш делкъа ламаз Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, малха юкъ баьллачу хенахь дора боху. Онда баьллачу хенахь, лакха хьалабаханчу хенахь. То есть чубуза агӀо жимма дӀатевжинчу хенахь. ويصلي العصر, малхбуза ламаз дора цо боху, حتى يرجع إلى رحله في أقصى المدينة والشمس حية. ТӀаккха Мединат охӀлу буй, уггаре гена Ӏаш волу Мединат охӀлу шен цӀа кхаьчча, малх онда хуьлура боху малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа. Иза вай хӀинца дийцира. والشمس حية. ونسيت ما قال في المغرب. Малхбуза мергаш ламазах цо хӀун аьлла дицделла шен боху цо, Сайяро. وكان يستحب أن يؤخر العشاء. Пхьуьйра ламаз тӀаьхьатоттар хазахетара боху Делан Элчанна. التي تدعونها العتمة. Ӏатама олу-кх аш цунах. وكان يكره النوم قبلها والحديث بعدها. Яра дуккха хьадисехь деана керла хӀума. Вай хьа ца эцчоха, Делан Элчанна, алейхиссалату вассалам, ца дезара боху, пхьуьйра ламаз дала еш йолу наб ца езара цунна, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа деш долу къамел ца дезара боху Элчанна, алейхиссалату вассалам. Яра, وكان ينتفل من صلاة الغداة حين يعرف الرجل جليسه ويقرأ ب60 إلى 100. Ӏуьйра ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа Делан Элча, алейхиссалату вассалам, йистехь волуш волу саг вевзаш ца вевзаш хилар боху. Ӏуьйра ламазан цо иштта 75 аят доьшура боху. 70-ра 100 аят доьшура боху. 100 аят, ну, 60 аята, масалан, иза, масалан, цхьан патар тӀехь 15 аят хилча, пхи патар, ялх патар, ворхӀ патар Къуръан ду-кх иза, масалан. Ну, иза тӀехьара муфассалш дуй, даккхий муфассалш, масалан, цаьрца цхьаьна дешча нисло-кх иза и суннат, Ӏуьйра ламазан суннат. Ӏуьйра ламаза деха сурачу доьшуш хилла цо. То есть пхи-ялх страница, ворхӀ страница, 10 страница дешаш йолуш ду. Иза суннат ду Ӏуьйра ламазана деха Къуръан дешар, хӀунда аьлча Ӏуьйра ламазана Къуръанна Дала Къуръан чохь а малайкаша хьадохуша, малайкаша хьоьца лаьтташ зама ю иза. Иза Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, лелош хилла йолу хенаша, цо ларош хилла йолу хенаш яра. ТӀаккха кхузахь оцу хьадисехь билгалдинарг хӀун ду, и пхьуьйра ламаза хан ца яхийта цунна, наб яр, цул хьалха наб яр ца дезара цунна, чтобы буьйсанна цо эрна хан йойур йоцуш. ТӀаккха пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа къамелаш дар ца дезара боху. Цара хӀун деш хилла, масала, ахь тахана пхьуьйра ламаз диний, 9 ма даьлла, 10 ма даьлла пхьуьйра ламаз до, а дӀавуьжу хьо. ДӀа а вуьжий, са а доӀий, 3-4 сахьтехь, 5 сахьтехь са а доӀий, хьалагӀоттий, Ӏуьркъаш ламаз дан. Масала, ахь ваха а вахана, хьалхе наб бина, цхьана сахьтехь наб бина, юха пхьуьйра ламаз дан а дина, хьо къамелаш деш ваьхча, къамелаш деш, балтат деш ваьхча, хуш дууш ваьхча, Ахьа Ӏуьркъаш ламаз проспать до, Ӏуьйра ламаз проспать до. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, пхьуьйра ламаз ма динехь дӀавуьжуш хилла. Пхьуьйра ламаз ма дина дӀавуьжуш хилла. Иза Делан Элчано кхуза хьадисехь билгалдина. ТӀаккха Джабира хьадисехь боху, цул тӀаьхьа тӀедогӀуш долу: «كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الظهر بالهاجرة», боху. Делкъа ламаз Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, малх хьала ма баьллехьа, малх юкъа ма баьллехь дора боху. ТӀаккха малхбуза ламаз малх гӀелбаллай дора боху. Малх гӀелбаллай дора боху. МеркӀаш ламаз малх чу ма буьзнехь дора боху. «والعشاء أحيانا أحيانا». Пхьуьйра ламаз шен хеннахь деш а хуьлура боху, наггахь тӀаьхьа тоттуш а хуьлура боху. «إذا رآهم اجتمعوا عجل». Мел верг ламазе хьавеана гича, сразу дора боху Делан Элчано пхьуьйра ламаз. Масала, дуккха нах вовшахкхеттий, сразу дора боху пхьуьйра ламаз. «وإذا رآهم أبطأوا», масала, хьебелла хьа ца богӀуш, нах гул ца луш хилча, тӀаккха тӀаьхьа тоттура боху Делан Элчано ламаз. «والصبح كان النبي صلى الله عليه وسلم يصليها بغلس». Ӏуьйра ламаз гӀалас, бода дӀасабаллай дора боху. Яра متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду. Шуна ма хаара. Иштта Ӏабдулла ибн Ӏумарс дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «لا تغلبنكم الأعراب على اسم صلاتكم، ألا إنها العشاء، وهم يعتمونها بالإبل». ТӀаккха Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату, пхьуьйра ламазах Ӏатам ма олийла аша аьлла. Пхьуьйра ламазах Ӏатам ма олийла, пхьуьйра ламаз Ӏиша ду шуна аьлла. Ӏарбоша тоьхна йолу цӀий ма лелайойла аша, элира боху Делан Элчано, Муслим чохь деана долу хьадисехь. Иза цу хенахь Ӏатама олуш хилла цара цунах. Ӏатама иза буьйсанна эмкал чу йогӀуьйтуш дӀаерзош, цунах олуш хилла цара, и цундела иза и хан йолу дела цунах Ӏатама аьлла цара. Ткъа Делан Элчано и цӀий ма лелае, цунна цӀий Ӏиша ю шуна аьлла, пхьуьйра ламазан цӀе Ӏиша ю шуна аьлла. «من أدرك من الصبح ركعة», аьлла, кхузахь, в принципе, тоайта а мегар ду яра. Чекхъяьккхина дика ма хилира, конечно. Чекхйоккху яра. «من أدرك من الصبح», вай дукхах дерг дийцина, повторение Ӏадуьтур ю вай. «من أدرك من الصبح ركعة قبل أن تطلع الشمس فقد أدرك الصبح», боху Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, 170-гӀа долу хьадис чохь, окху жайни чуьра, Ӏуьйра ламазан сама а ваьлла, малх хьалабаллай цхьа ракаӀат дан кхийвинехь иза боху, «فقد أدرك الصبح», Ӏуьйра ламаз кхиадина шуна цунна. «ومن أدرك ركعة من العصر قبل أن تغرب الشمس», иштта малхбуза ламаз, малх чу бузале цхьа ракаӀат дан иза кхийвинехь, «فقد أدرك العصر» боху. Кхузахь цхьа ракаӀат бохург Ӏеламнаха такбир аьлла. Такбир дан кхийвой, масала, малх чу бузале, малх хьалабалле, и ламаз кхиадина лоруш ду боху. متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра. И цунаха, хьо Ӏуьйранна самаваьлла цхьа минот йисний, Ӏуьйра ламаз хан хилла, я малх хьалабалла, хьайн ламаз де сиха, ламаз эций. Иштта малхбуза ламазна хьо цхьа минот йиснехь а хьо, масалан, малх чу буза, ахь ламаз дича хьан ламаз кхочуш хир ду. ТӀаккха кхин вукху хьадисехь боху, Ӏайшата дийцина хьадисехь: «من أدرك من العصر سجدة قبل أن تغرب», иза хьадис ду, «ومن الصبح قبل أن تطلع الشمس فقد أدركها، فالسجدة هي الركعة» боху. Окху риваятехь билгалдинарг цхьа ракаӀат мукъане аьлла ду. Цхьа ракаӀат мукъане хьо дан кхийвой, хьо кхийвина ву боху кхузахь. Кхузахь такбир дац хьахдина. Иштта, «ثلاث ساعات كان رسول الله صلى الله عليه وسلم», Ӏукъбат ибн Ӏамира дийцина хьадис ду, кхо хан яра боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дан ца магадеш. «وأن نقبر فيهن موتانا», оцу кхаа хан чохь каш чу саг чу вилла а ца магадора боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза «حين تطلع الشمس بازغة حتى ترتفع». Малх хьалаболу момент юй, иза хьалабаьлла онда баллалц, минут 15 дӀаяллалц. «وحين يقوم قائم الظهيرة حتى يزول». И зенит юй, перед зенитом, за 10-15 минут тоже, делкъа ламаз хан хилла, тоже мегаш йоцучул хан ю иза. «وحتى تضيف» бо, «أي تميل الشمس للغروب». Иштта малх чу бузуш йолу хан юй, и чу бузуш йолу зама магош яцара бо. Или же малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа йолу хан ю-кх иза. Малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа и чу буззалц аьлла. Иза нежелательный, ламаз дан мегаш йоцучул хенаш ю, шен цхьа бахьана дацахь. Я Муслим чохь деана хьадис ду иза. То есть малх хьалаболуш, малх чу бузуш, малх юккъе баьлчи, и кхо ханна ламазан нежелательный хенаш ю. Абу СаӀид аль-Худрис дуьйцу: «لا صلاة بعد الصبح حتى», иза хьадис ду, Ӏуьйра ламаза, муттафакъ, Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа малх хьалабаллалц, малх онда баллалц ламаз ма дийлаш боху. «ولا صلاة بعد العصر», иштта малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа Малх чу буззалц ламаз ма делаш боху. لا صلاة بعد العصر حتى تغرب الشمس. Иза хьадис вайн девзаш ду. Абу Саламас дуьйцу: أنه سأل عائشة عن السجدتين اللتين كان رسول الله يصليهما بعد العصر، فقالت: كان يصليهما قبل العصر، ثم إنه شغل عنها ونسيهما، فصلاهما بعد العصر ثم أثبتهما، وكان إذا صلى صلاة أثبتها. Кхузахь хӀун боху? Яра хьадисса малхбуза ламаз ма де ма аьллий цо, ламаз, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа. Йоккха хьадисехь Абу Саламас дуьйцу, иштта цхьа оза ламаз деш гина-кх Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа. А цо хеттира боху тӀаккха, Ӏайшата элира боху, иза делкъа ламазан суннат дара цунна аьлла, дисина долу. كان يصلي, иза я малхбуза ламаз хьалха деш долу суннат дара цунна иза, я делкъа ламаз, кхечу риваятехь делкъа ламаз динчул тӀаьхьа нах баьхкина висина хилла-кх иза. ثم شغل عنهما боху, иштта вицвелла я нах баьхкина виснера иза боху Ӏайшата. فصلاهما بعد العصر. И малхбуза ши доькъуш дина-кх цо, и суннат доькъуш дина-кх цо, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа. Иштта окху хьадисехь билгал дерг хӀун ду? И ламаз суннат дуй, суннат ламаз ду, иза доькъуш дан мегаш хилар ду. Оцу хенан чохь а даже дан мегаш хилар ду иза. Иза окху хьадисо гойтуш дерг ду. Иза бахьана царний, хӀунда Ӏеламнаха ма олий, и мегаш йоцучу хенан шуьй цу чохь бахьана царний ламаз деш далахь мегаш ду олу цара. Бахьана царний деш далахь. Валлаху аӀлам. Иштта Джубайр ибн МутӀимса, радияллаху Ӏанху, дуьйцу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: يا بني عبد مناف، لا تمنعوا أحدا طاف بهذا البيت وصلى أية ساعة من الليل والنهار. Иштта окху хьадисехь билгал ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьарам хьокъехь элира боху, маьждиг хьарам хьокъехь, я Ӏабд Манаф аьлла. يا بني عبد مناف، لا تمنعوا أحدا طاف بهذا البيت. Яра окху КаӀба дуй, хӀинца тӀаваф хьокъехь, яра хьукм ца хилар гойтуш хьадис ду яра. ТӀаваф дан нахана новкъарло ма елаш боху, дийнахь, буьйсанна тӀаваф дан дезаш ду шуна. Сацош дан а дац шуна боху ду иза. Яра Абу Давудс, Ибн Маджас, Ибн Хьиббанс, Ибн Насаис дийцина хьадис ду яра. ТӀаккха яра иштта Муслимса а далийна хьадис ду яра. Я окху хьадисехь гойтуш дерг хӀун ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьукма, иза ламазан бен ца хилар, тӀавафан ца хилар гойту-кх цо. ТӀаваф муьлххачу хенахь, малх чу буш, малх хьалабулуш, муьлххачу хенахь а дан мегаш хилар гойту цо. Кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم. КъинтӀера довла хьехаваларна. ТӀаккха кхана вай, иншааллахӀ, азан тӀера дӀадуьйлур ду вай. Азанах лаьцна муха ду, маца ду, маца мичахь ду и так далее. Азанах лаьцна дуьйцур тахана вай, ша фарз хилар а, тӀаккха цуьнан хенаш а ийцар-кх вай тахана. Кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу. بارك الله فيكم.